Halo teman-teman, Assalamualaikum. Ketemu lagi dengan saya di channel Berkebun Sayur. Pada minggu lalu saya telah membuat video bagaimana cara membuat minuman sehat untuk mengatasi sakit flu ya. Nah, pada kesempatan kali ini saya akan membuat ramuan minuman sehat untuk mengatasi batuk yang biasanya menyertai pada sakit flu. Nah, kalau kemarin kita menggunakan bawang dayak sebagai bahan baku, untuk mengatasi batuk kali ini saya mengganti bawang dayak dengan cengkeh ya. Salah satu kegunaan cengkeh adalah membunuh bakteri yang ada di dalam mulut ya. Jadi bahan yang kita gunakan kali ini yaitu air 1,5 gelas, cengkeh 5 butir, jahe 1 ruas jari, sepotong gula merah. Cara membuatnya: didihkan air, masukkan bahan-bahannya, jahe, gula merah, dan juga cengkeh. Rebus semua bahan sampai tersisa air sekitar 1 gelas. Setelah tersisa sekitar 1 gelas, lalu kita matikan api. Kemudian kita ambil airnya dengan cara disaring. Begitu dituang, aroma cengkeh dan jahe langsung tercium ya. Nah, saat ini minuman sehat untuk mengatasi batuk yang menyertai sakit flu sudah siap ya. Selamat menikmati. Terima kasih telah menonton. Assalamualaikum.